Bienvenidos todos, en este video te voy a hacer como sea una Mech mochila. Ahora vamos a empezar. La primera cosa que quieres hacer es a unos palitos. Vas a poner 1, 2, 3. De ahí vas a poner una silla. Te quedas sentar en esa silla. Si me puedo sentar, por favor, déjame sentarme. Oh, porque me caí. Siéntate. Ok. De ahí vas a dos bloques así. Vas a poner 1, 2. Dos palitos. Uno aquí. Uno aquí. De ahí vas a dar dos siervos. Oh, lo puse mal. Ahí está. Ok. Lo vas a poner uno así. Y uno de este lado así. De ahí vas a dos pistons. So quieres que estén así. Y uno acá así. De ahí vas a dar dos palitos otra vez. Uno aquí. Uno aquí. De ahí vas a necesitar dos switches. Voy a poner uno aquí. De ahí vas a desconectar este. Vas a desconectarlo de este. Vas a desconectarlo de aquí. Y vas a conectar este aquí. Este se va a conectar con estos dos. De ahí vas a un pastel. No te olvides el pastel. Es la parte más importante. Porque si no, pues no se te va a conectar. Si lo puedo conectar. Ahí está. Eso es todo que necesitas hacer. Nomás borrar esto. Quieres selectar esto. Presiona aquí. Pon esto a 20. Pon esto a este color. Ahora selectar todo. Presiona esto. Ahora todo que necesitas hacer es presionar esto. Oh, wait. Presiona este. Y nomás puedes caminar con eso, amigo. También puedes moverlo un poco más para que se mueva. A ver cómo se puede hacer. A ver si 45 está un poco más mejor. Ok, está un poco más mejor, pero se mira un poco, me mira como una gallina. Pues así es como se hace una mochila de Mech, una Mech mochila. También lo vas, y ahora nomás es una mochila, bien simple. Si quieres también puedes hacer estas partes invisibles para que se mire más acá. Déjame enseñarte. So, ahora si lo quieres presionar esto. No, güey, este. Se mira como si estás caminando en el aire como wow. Pero sí, eso es como haces una Mech mochila. Si te gustó este video, por favor deja un like, suscríbete. Adiós.